Dan di sana ada lagi timbangan yang lain, yang dengan timbangan itu engkau bisa membedakan mana yang lebih bagus dikerjakan daripada yang lainnya. Ketika iltabasa alaika, sesuatu itu kada jelas lagi balum bagi engkau, apakah menggawi nang ini nang bagus, apakah menggawi nang ini. Sedangkan nang bagus itu nang ikhlas. Nah cuma kita kada tahu nang mana nang bagus itu. Wa huwa an tuqaddira nuzulal maut bika, yaitu ikam menggambarkan dan membayangkan kisah setelah mati, yaitu akhirat. Kita ini mbah mati, nah di akhirat kena ada balasan di akhirat itu balasan yang hakiki. Nah apabila hati kita suka mengerjakan sesuatu walaupun balasannya di akhirat, tapi kita suka pertanda nang kita gawe itu ikhlas. Tapi kalau misalnya kita bakalahi berdahulu sudah lawan nafsu bahwa nang kita gawe di sini kadada upahnya di sini, kadada tupang di sini ini kadada upahnya, kena jadi akhirat. Apabila kita ini terbiasa maihakan nafsu, membela nafsu, lalu pengoler jatuh beribadat, lalu pengoler aja. Kenapa? Tapatuh upahnya di sini, tapatuh balasannya di sini. Kita kalahi berdahulu nafsu, ujar kita upahnya kena, dan di sini kadada. Nah bila timbul pengoler berarti itu nafsu. Bila mau aja menggawi itu nang ikhlas. Oleh karena itu ayat-ayat Al-Quranul Karim selalu menyertakan setelah beriman dengan Allah harus beriman dengan hari akhirat. Amanna billah wa bil yaumil akhir. Pasti bila beriman lawan Allah maka gandengannya adalah beriman dengan akhirat. Artinya kita dididik untuk berakhlak bahwa kada boleh mengambil upah di sini kalau hendak sempurna iman kita. Apa aja yang kita gawi kada hendak upah di sini, kada ada. Kelahi sudah berdahulu nafsu. Jadi bertahajud itu upahnya di mana? Kena di akhirat. Baduha jam 9 rutin. Kelahi aja sudah nafsu berdahulu, upahnya kena di akhirat. Sugihkah lagi di sini? Kadakah tetap aja baduha? Bila pengoler benar baduhan waktu kada sing sugihan tuh bang, lalu pengoler berarti anak upah di sini. Nah itu aja kada bengalih ciri adanya nafsu lawan kadada tuh. Amun orang kadada nafsu lagi rajin tetap baduha. Nah dorongan rajin, semangat itu timbul. Dorongannya apa? Hubbul akhirah, bahwa inya itu sukanya balasannya kena, sukanya itu tak kadada terpikir balasannya wajah ini. Nah jadi orang nang pina kada tugul lah beribadat anu nafsu. Nafsu kada tugul, arti kada tugul tuh wayah berduha, wayah kada, apalagi wayah kada sing sugihan ampeh itu berduha. Kenapa jadi ampeh berduha? Nya ada sugih, inya sugih itu nang pentingnya hendak upah di sini, lalu ampeh hai berduha. Malah lagi tuan guru nang melajari itu daripada hanya pendusta. Ustai guru inya jar guru berduha tuh sugih, mana sugih ketaraan ayam di kesanda akangnya. Salahannya tuan guru nang memberi amalan tuh disalahannya. Nah nang salah tuh siapa? Nang menggawi duha kada ikhlas. Kenapa jadi kada ikhlas? Ada nafsu. Nah nafsu itu sifatnya adalah hendak minta balas di dunia. Nah itu aja kepahamannya nyaman, jelas. Jadi ikam kuliah begawi dapat gaji, semua itu kada dikehendaki balasan. Itu adalah kebaikan semata-mata. Kalau hendak dua balasan kena di akhirat, kena aja. Senyaman-nyamannya balasan di sini kada ada apa-apanya kenyamanan di akhirat. Dada. Ya kan? Kada. Rumah mewah dengan segala perabotnya yang mahal, harap ada apa-apanya dibanding akhirat.
Kaskok surga aja harap pada dunia dan isinya, ya kan? Kaskoknya biar kan bisa baju, kaskoknya jangan harap pada dunia dan isinya. Lawan kenyamanan di sini kada lawas, kenyamanannya pulang bercampur juga mudarat. Nang kita makan tuh makanan nang nyaman-nyaman, ujungnya timbul nang apa kadanya kanyang pang, itu hija penyakit yang timbul kadanya kanyang pang. Ketujuh makan nang lamak-lamak, apa nang timbul kolesterol. Kanyang lah, ada kolesterol nang timbul di sini pak, di dunia sini. Ketujuh makan gula aja nang dihantuk, apa nang timbul. Nah, bakami manis, ya mbak kencing manis, kanyang lah kada. Jadi hasilnya di sini nih mun nyaman kada, penyakit iya nang timbul nih. Amun di sana, nah oleh karena itu ada cara Tuhan menyayangi hati kita. Kita kada diberi godaan yang menggoda. Napa? Kenyamanan dunia itu godaan yang menggoda. Kada berapa ikung, pokoknya bilang banyak nang kada lulus. Bila sudah diberi nyaman tuh banyak nang kada lulus. Kada lulusnya di mana? Kada ingat lagi lon akhirat itu mah kada lulus. Kada lulusnya orang sugih, orang berduit, kada ingat lagi akhirat. Kada lulus. Ada orang nang miskin-miskin nih kesian jalaninya hidup. Kenapa jadi kawak menjalani hidup padahal duit ketapi ada, makanan nggak tapi kawak ditukar. Kenapa kawak jalan aja inya ada bisi pedomannya apa? Hubbul akhirah, biar menjadinya sakit di sini asal di surga nyaman. Jadi kawan yang menjalani hidup padahal kesian ya Allah. Bulan Maulid nang kanyang, bulan Mi'raj nang kanyang, mentakana bulan lain kada suah makan kambing, tak kena bulan lain kada suah makan anu sapi, paling kepala sapat. Nah biaran ada apa juga inya kawa bocap biaran ada apa juga. Kenapa? Ada hubbul akhirah di dalam hati. Nah ada orang sugih ini kan tergoda, lalu hendak nyaman di sini. Nah mbah sudah hendak nyaman, lalu kada hakon sakit di sini kada hakon sakit, padahal di sini rumahnya sakit. Ad-dunya darul balwa, rumah dunia ini sarangnya bala, sakit tuh pasti. Tapi inya kada hakon, berarti saat inya kada hakon datang sakit lalu eta siksa. Apa jadi sebab orang di dunia ini tersiksa? Inya hendak di sini benyaman-nyaman, sedangkan di sini kededanang nyaman. Semewah-mewah harta dunia kada mewah, senyaman-nyaman makanan dunia kada nyaman. Inya hendak nyaman, datang di mana berhasil, barangnya kada ada, nang dicarinya nih kada ada. Nah oleh karena itu minang anum-anuman, kita perlu panjang pandangan panjang. Apa tuh artinya wah ini orang Indonesia nang panjang akal karena berpikiran apa panjang kada handap berpikir. Mbahnya sekolah kuliah, mbah kuliah dapat gawian, mbah dapat gawian gaji selesai. Mbah pang akhirat pang kada terpikir. Nah jangan kada terpikir tuh, nah itu sudah hati tertutup. Nah jangan tertutup hati itu, sambung lagi utak berpikir undani kena imbah mati nang apa nang unda gawe. Nah sambung lagi lawan kelahi ija sudah berduhulu nafsu, teken kontrak berduhulu ya. Unda nafsuai sembahyang tapi unda kada hendak upah di sini, unda kada hendak. Lalu sembahyang rajin arah asing sugihan mongol mana asing duitan pada penyembahyang sudah. Orang belum lagi ajan ini sudah dilanggar, belum lagi asar maghrib siap sudah. Tapi kenapa kehidupan kada kayak orang arayan kada sing sembahyangan sugih padinya. Sembahyang sudah tapi kada mau sugih juga kada apa-apa, karena di sini kada ada kehidupan. Di sini nih kada ada. Unda hendak diisi kehidupan di akhirat. Jadi sembahyang nang digawini sagan kehidupan di akhirat, jadi kada ada sagan di sini. Jadi wajar aja kada nyaman. Biasa aja biar sembahyang tapi miskin wajar. Kenapa jadi wajar? Ya karena di sini kada ada kehidupan nang dicari, nang diinginkan kehidupan akhirat. Ini nang penting. Ini nang ngaran jurang bahari terbuka hati. Ini nang jurang bahari anu hintalu panawar hati. Nah
bila makan hintalu tuh terbuka hati, timbul berpikir undane akhirat. Nah, bujur juga lah, pikir akal nih kan lah pakai lintuhut aja dulu berpikir, dosa pakai akal, guys, berpikir pakai lintuhut aja dulu tak. Bujur apa benyaman-nyaman di sini, muncager kena kekal abadinya sakit. Bujuran, bujur tuh ada berdusta. Nah bayangkan bila pina mau zaman gawe ikhlas. Bayangkan nih undang mati, mbah mati karena undang upahnya di sana, mau zaman gawe ikhlas. Tapi bila pengoler menggawe ini nafsu, nafsu tuh kada mau upah di akhirat, inya hendak upah tuh di sini. Bahkan timbangan ini timbangan yang pasti, ada kadadanya nafsu di awal kita. Apabila kita berkelahi berdahulu lawan nafsu, teken kontrak berdahulu, nyawa nafsu ay sembahyang duha, upahnya kena di akhirat, rajin aja berduha ikhlas. Mau aja tuh, berarti kan sadar upahnya kena di sana. Tapi bila sudah disiwarai, nafsu, upahnya kena di akhirat, di sini kededak, kolerah lah. Nah nafsu nek, kadang maunya anak upah di sini. Lalu terbagilah dua, beduha sama dia beduha, ada nang beduha ikhlas, ada nang beduha karena nafsu. Nah timbangannya di mana? Timbangannya teken kontrak tadi bang. Timbangannya teken kontrak. Nah jadi nang kuliah terus akan kuliah. Ya Allah, segan nang apa? Segan berbuat baik. Hah? Kita kada perlu banyak duit, kita perlu nyaman hidup di akhirat. Di sini bang, maka kayak ini bang, paling nyaman di sini makanan ikas butuh rapungan. Paling nyaman kan mbahnya lewat butuh rapungannya apa ada lagi tanda tanya enggak ada parut kan sakit behera kada kawan mau juga behera long jamban tak kunci kada. Masya Allah, sampai Nabi bersabda, barang siapa umur sudah 40 tahun belum lagi terpikir akhirat, maka ngalih membuka hati orang tersebut. Medi jadi sudah nang medi jadi benar dah urusan dunia, utaknya tuh berpikir nyaman di dunia, senang di dunia. Bila ada senangnya ada terima. Medi bila sudah 40 tahun umur kada dah hendak berubah, hendak akhirat, orang itu tangalih sedikit membuka hatinya. Orang bahari bila sudah umur 40 terbuka tuh hijab bahari. Rasulullah umur 40 diangkat jadi rasul. Nah kita umur 70 rajin aja baca Quran tapi hendak upah di sini. Rajin aja berduha tapi hendak upah di sini. Buat bertahajud tuh ya Allah mulai jam 2 sampai subuh ada simburingan. Sembahyang mah tengah malaman mah angkat tangan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Selalu mengadukan hasil apa yang ada dalam kehidupan lawan Tuhan. Tapi hendak di sini umur 40 ada sing ubahan hendak upah di sini, orang itu ngalih membuka hati. Itu nang bertahajud tuh sudah, itu nang sembahyang tuh sudah, itu nang beribadat tuh sudah. Bersedekah hendak upah di sini juga, hendak di sini bang dipuji orang jadi dermawan. Bila bersedekah tuh harus, bila kita bersedekah kena datang pulang rezeki ke kita, itu nang dikehendakinya jadi pina rajin bersedekah nih. Bersedekah datang, memberi 1000 datang 1 juta, memberi 1 juta datang 1 miliar, rajin aja bersedekah. Kenapa? Ada upah di sini. Teken kontrak aja berdahulu lah nafsu, nafsu, nyawa memberi 1000, upahnya kena. Yang memberi 1 juta upahnya kena. Ndak ada hendak di sini. Oh, kancang nih lawan nafsu nih. Karas. Nah datang memberi 1000 datang 1 juta. Jer kita ndak ada hendak ini jadi upah. Unda jadikan ini pulang usaha sagan berbuat kebaikan. Pulang. Nang 1 juta datang ini nasagan usaha berbuat kebaikan pulang kada jadi upah. No, berbagi pulang. Jadi makin berbanyak duit pemurahnya tatap. Dihina orang kayaknya berbagi duit kada apa-apa. Disambati orang hanya berbagi duit kada apa-apa. Kenapa? Inyajinya di sini kada ada upah. Di sini ini kada ada tekan kontrak sudah. Nah. Paham kata? Oh, begamis besurban ada nang bebulang supaya dipadakan wali kutub nih. Kan di sini kalau aku di sini nang upah nang kita dipinta tuh di sini umur sudah 40 tahun masih aja lagi anak upah di sini harusnya tekan kontrak lawan nafsu upah nyawa nafsu wae kada di sini. Masya Allah, ini nang dimaksud beriman dengan akhirat, percaya adanya akhirat. Lalu terpikir nang selama ini kita kada sawat-sawat berpikir
kada salah sembahyang Allahumma nahad sembahyang kenapa urusan belum tentu karena bila lambat sembahyang duit melacong Allahumma nahad assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi firdaus ya Allah ayo ya Allah. Padahal kurang hendak nyaman, hendak rapi, hendak bungas di akhirat, menggawi ibadatnya harus sempurna, santai. Ya Allah, nyakawapang model bedadas. Ma'adun wadai bedadas, pas ada nang tertinggal. Gulanya kakak ada membuat, uyahnya kakak ada buat. Ya Allah, anak ma'adun, gelapung ada buat, datang di mana adonan masak. Bedadas bang, orang santai. Allahu Akbar, santai. Bismillahirrahmanirrahim, santai aja. Rusak komputer malaikat dapatnya. Gara-gara canggung. Kenapa? Anu gawian ada lagi. Gawian mahadang. Seberapa pentingnya gerang kenyamanan dunia sampai melapas kenyamanan akhirat? Seberapa gerang nilai harga kenyamanan dunia sampai melapas kenyamanan akhirat? Ini malam ini kita minta upah di akhirat ya. Bisa. Nang kita dudukan malam ini kita minta upah di akhirat. Nang tadi sembahyang isya berjamaah minta upah di akhirat. Pokoknya minta upah di akhirat. Di sini bang, kedusa di akhirat. Lalu dibujuri Tuhan. Menuntut tapi kasih sugihan. Lalu bergerak-gerak di hati. Kenapa yuk? Unda nih, maka sudah menuntut. Kenapa berusaha tapi mau payo? Ay aja Tuhan. Ay. Maka nyawa hendak upah di akhirat. Kenapa hati nyawa masih berpender kayak itu? Ay kita juga. Bungulnya enggak. Nah sadar. Kalau bujur hendak upah di akhirat menuntut kada harus sugih. Nikada dipancing nyawa menuntut sugih. Usia miskin ampilah. Sampai ke usaha sugih nang dicari menuntut kada sing pahaman tetap menuntut karena kada paham itu kada apa-apa. Paham dan kada paham kada apa-apa nang penting menuntut upah menuntut karena di akhirat pasti buktinya asal ikhlas itu buktinya tugul. Kenapa jadi tugul? Inya di akhirat jadi kada terpengaruh lawan yang ada di dunia sini umangaraninya ya Allah menuntut kada sing aliman ngasian kada sing pahaman tapi tetap dia menuntut menyambat huruf zai dengan huruf jai kesian seminggu kada bujur sampai sebulan sampai gurunya nang heng mau gurunya memikirkan nang kayak apa sih kongnya tapi nya tetap aja ujarnya unda nang penting disuruh Tuhan belajar paham kada perlu bila paham alhamdulillah bila kada paham kada ampe oh ini nang orang ikhlas ya lah orang ikhlas mudah-mudahan kita selamatan aja wahwa antuqaddiran nuzulal maut bika jadi fa ayyu amalin sarraka antakuna mashgulan bihi idzaka nafahu haqqun apabila kita teken kontrak sudah bahwa balasannya kena di akhirat fa ayyu amalin sarraka apapun amal yang ikam senang hakun menggawi antakuna mashgulan bihi bahwa ikam mengerjakan dengan amal itu tadi maka upah kena di akhirat yang ada di sini tapi hakun aja menggawi nah idzaka ketika itu bahwa haqqun berarti itu bujur terus kenapa jadi bujur kita sudah meminta upah di akhirat rajin menggawi padahal ya Allah godaannya ujiannya dibujuri Tuhan dasar dibujuri Tuhan sembahyang ngasih sugihan dasar dibujuri Tuhan aturan orang sembahyang misalnya sugih kada tentu juga biar aja miskin tetap sembahyang selambar baju di awak aja tetap sembahyang andin dipikir kayak udah ngejar penyembahyang sudah tapi kada sing sugihan kenapa gara anak di sini kah anak upah di sini kah nah kalau hendak upah di sini berarti dunia. Kalau hendak upah di akhirat berarti akhirat. Umur 40 tahun harus berpintar. Pandangan ini beluas, betuha sedikit umur dah 40 menganganaknya lagi lah. Iya. Bayi aja yuk rena. Nah, mudahan kita jadi orang yang akhirat. Mudahan. Ada anak hadir nih kan kadang-kadang nang berduit, ada nang kada. Itu kada apa-apa, pintar yang penting beribadah, berbuat kebaikan. Di antara yang berbuat kebaikan itu sembahyang, menuntut ilmu, jalani aja hidup. Ada sawat berpikir tak udah nih menuntut ilmu, maka rajin ke malam Sabtu turun. Tapi kenapa yuk bungolnya jadi? Berdagang ini tapi payu bahari waktu kada menuntut ilmu payu benar ya. Asal anak berbuli ke bahari aja sudah aja. An bungolnya tah. Berarti dasar hubud dun ya godaannya hubul akhirah ya kayak itu. Itu kan.
Hah? Ya, paham nggak dulu tah? Hidup kita tuh kayak itu, memang kayak itu. Kita pun juga petikan kontrak ada hendak upah di sini. Kita juga mah hakune. Nah, bila bujur-bujur hakon, berarti sembahyangnya tetap, ibadatnya tetap. Karena upah ya Tuhan. Karena apa Tuhan? Ulun kan hendak di sini juga, ulun hendak di sana. Lalu Tuhan memberi bonus. Nah, bonus ini kan kita jadikan upah juga tambahan ibadat pulang, tambahan kebaikan pulang. Sagan mengapa? Sagan upah di sana. Masya Allah. Coba pikirkan ikan. Apa artinya pujian rajin membersihi tahi cacak? Apa artinya pujian rajin membersihi tahi cacak dengan upah di surga bidadari? Apa artinya? Pujian siapa dah mau rajinnya nyawala membersihi masjid tahi cacak nyawa buang membersihi. Masya Allah dipuji mati ampihan pujian kan? Siapa ada harganya? Amun di akhirat, Masya Allah, ninang menerangi masjid, menerangi langgar, mengkarakan lampu sebiji, segan langgar, segan masjid dikubur tarang. Oh, dikubur tarang, kok ada kegampangan dikubur tarang? Dalam kubur itu maksudnya. Nah, nyaman hidup. Ya Allah, hakun aja rumah seorang ada asal langgar menyala. Masya Allah. Kenapa? Jadi hakun itu tuh kenapa jadi kawah? Padahal kan pikir-pikir langgar menyala seorang pajak ada hakun, tapi kenapa kawah hakun? Karena inya hubul akhirat. Kekuatannya ada di hatinya, cinta akhirat. Bakalah kasihan. Allah. Nah, ini penting nih. Ini dasar hendak berubah. Kalau orang hendak berubah, maka pandangan hati kita harus berubah. Awal-awal nasihat yang disampaikan oleh Imam Ghazali di dalam Khulasatul Tasawwuf, bahwasanya orang harus berpikir akhirat saat umur sudah 40 tahun. Di atas 40 tahun urusan memikirkan akhirat sudah mulai. Sudah. Mau sugih mau miskin, mau berpangkat mau kada, umur 40 udah ubah. Apa arti mikirkan akhirat? Hendak balasan di akhirat aja. Biar mulai umur 40. Harusnya mulai umur balik sudah berisi hati hendak upah di akhirat. Jadi bila dihina orang sembahyang kada apa-apa, ngaran kada hendak upah di sini. Nyawa kada dapat pujian di sini, jar Tuhan. Kada apa-apa Tuhan. Nyawa kada dapat sugih di sini, kada apa-apa Tuhan. Ulun sudah bertekan kontrak. Nah, bahwasanya ulun mahakuni sembahyang ini upahnya di akhirat. Bujuran enggak Tuhan? Tinggi. Nah ini nih, apa hasibal ladzina amanu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Orang beriman akan diuji. Ujiannya cinta kada akhirat. Maka hendak melihat Tuhan di akhirat, kada ada di dunia sini kecuali Rasulullah. Amun kada terpikir akhirat, pemulaan nang terpikir aja kada terpikir akan kuburan tapi isi kada sudah. Rumah becari, kredit tanah, kredit rumah, bayaran setahun, sebulan 1 juta, 2 juta bayarannya hakun aja. Ada nang 3 juta sebulan hakun aja, kuburan kada diisi. Kemana nyawa bapak tak? Nyawa bapak tak kemana? Bisa aja nang hidup mikirakan dia. Bisa itu mah kemana? Nyawanya ada di tanah kuburan. Nang hidup mikirakan mun tanah kuburannya ada kemana nya mata kesian. Ya nak ketuhukannya mbah dimandiinnya kucak-kucaknya lapasnya lagi. Bisa aja nya bekunyong situ. Ke kuburan kemana mematak. Nah, itu aja kada terpikir. Mereka bangun rumah dengan kemewahannya wayan saunal kubur, tapi mereka melupakan tanah pekuburan. Ya, ini pulang tanah pekuburan dibongkar, segan diulah rumah. Kamana pulang mematak nang sudah bepatak nih kesian orang. Pindahan bejurut kesian. Mbak diangkut, nah pakai mobil kesian, patak pulang basah. Jadi jar babuhan almarhum nih rumah hanyar. Ya Allah. Nah, kemana? Bolah rumah pulang. Ya. Kuitan sudah mewakapakan tanah sagan kuburan, cucunya menjual, bongkar artinya. Karena mewakapakan bahari pakai lisan, muntung aja. Akhirnya bongkar kuburan, dijualnya, banyak kawin. Nah, pindahnya ke padang hutan, kuburan tadi. Ya Allah, kemana lagi orang ziarah salamullah yang sadah di kuburan, di hutan situ, misalnya apa? Nah. Kuburan pulang seram, orang dibubungasi kuburan. Zaman orang berziarah, ini seram. Baca Yasin tuh berapa kali nang kelingau. Kada tenang lalu ziarah. Belum lagi ular tadung. Nang digawa kata Yasin. Empat juga berbunyi ular tadung maka bailat nah zaman julur. Nak baca Yasin yo sapa?
Beimat mikirkan toko, mikirkan rumah, mikirkan ini, mikirkan itu. Seorang mati ketika bila belum lagi mbah mati tadi nah. Mungkar nakir nih betakun kada sawat pikir. Ini bebuhan kuliahan bila sudah anak skripsi kah judulnya tuh. Mau behimat, mau ini itu, ini buka itu, ditulis ulang supaya karena bila dosen manapun nih kau menjawab karena ini tulisan seorang. Ini pertanyaan harus kau dijawab segan dapat lulus ujian kuliah. Ini nah dikubur nih pikirakan nih nah, pikirakan. Mungkar nakirnya berdua aja betakun nih. Sikong betakun, sikong misi cecatok nah. Man rabbuka, siapa Tuhan nyawa. Kalau utak kita ini lah arahnya ke dunia aja, kalau jawab aplikasinya kada bisi, aplikasi ini kada bisi. Jadi waktu mengirim SMS masuk ke mungkar nakir itu kotak-kotak kada bisi. Aplikasi makrifat lawan Allah kada bisi, mengenal Allah kada bisi. Kayak apa untung hendak menjawab siapa Tuhan nyawa, menjawab juga kan diterimanya oleh mungkar nakir. Kenapa kotak-kotak? Apa nih dia mungkar nakir kotak-kotak jatuh dia. Nah, masuk ke bawah tanah sakit pintarai. Kalau pemain jatuh tuh langsung mati nih hidup. Oh dikoreknya lawan anunya, tangannya mengorek mengitugin. Ya Allah sakit, hanggus nang dahan ulin kayu. Berabit awak tapi kena mati sakit duduk tulang usia merabu kabulang pertanyaan jaga kedua kali pukulan nenek. Ya Allah aplikasi menrabukan ini kada kawa kita jawab siapa nabi nyawa kada tahu di nabi tahunya duit aja itu aja bisa aplikasi duit tuh pan ayah mungkar nakir betul siapa Tuhan nyawa ayam habang menang gini nah, penyaung ayam mati mungkar nakir betul siapa Tuhan nyawa ini memang aplikasinya itu aja bisa jadi jawaban nang keluar nih kayak SMS juga kada bisa aplikasi nang tulisan bahasa Arab nak jawab koyo no assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh masuk ke situ kotak-kotak. Nah pikirakan ikan karena menjadi takuni mungkar nakir man rabbuka kau ada jawab apa pasti takuninya ya nah situ anu imigrasi pertama pemeriksaan paspor iman siapa nabi nyawa apa agama nyawa kemana nyawa sembahyang gak ada suah kemana jawab seumur hidup sekali sembahyang mayit tugin arwah abah meninggal beri supan juga pulang bersejadah ya beri supan juga oh mampar bersejadah oh imamnya di muka Masya Allah mayitnya hendak di belakang. Ayolah. Jadi jamaahnya bingung besar sab sembahyang orang bagapok mintu aja sembahyang mayit kada berukuk kada beitidal dikiranya berukuk beitidal kalau diandaknya mayit di belakang. Kenapa? Mayat ini harta di jalan. Jadi nang hidupnya menuduhakan. Anak kayak di belakang, ayah apa bakal-akal kayak itu. Jangan beri supan. Belum lagi nang Nabi itu sudah memancing, Allah memancing. Baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Hendak upah di akhirat, unda simpaniakannya Nabi Tuhan. Ada kita nih membaca nih Tuhan upah di sini. Nah, dulungi Tuhan. Man arada dunya, siapa hendak dunia, ditolong Tuhan. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Ada sekelompok manusia yang hendak upah di dunia, kami julung nih Tuhan, tapi di akhirat kami beri lagi. Ada nah hendak kurang akhirat, akhiratnya kami simpanakan, bonusnya kami julung di dunia, tapi nya ada hendak juga. Nah mudahan hubungan kita nang termasuk nang itu mudahan jadi kada umpatan nang pina mau urusan ekonomi urusan bisnis kada mau berjualan kada payu tutup toko bila sore ini dibukakan sampai malam orang tutupan sudah kebukanya lagi toko dibuncul pulang padang kadep pulang aku buka lah bungolnya bulik ke rumah jam 5 ranai udah ini pangupahnya karena di akhirat undan ini membuka toko bertanggung jawab berusaha beribadat mencari nafkah sagan diri anak lawan bini tapi kebetulan kada dapat upahnya adalah ada babila di akhirat semangat lagi begawe esok turun pulang kenapa pasti dapat upah bila tegeret hati hendak sugih ada nafsu nah itu aja buktinya ada nafsu bila kada sing sugihan pengoler nah ada orang nang cinta akhirat kada ada pengoler-pengoleran terus saja semangat hidup mudahan kita termasuk orang kaya itu insyaallah. Sa'labah itu sudah dipadahi Nabi sudah Sa'labah seadanya aja di sini kena di akhirat kena
Qada ya Rasulullah, ulun hendak juan kaya orang di sini apa sembahyang ada tapi kawa. Bila ulun sembahyang bini ulun nang kada sembahyang karena kada nutup aurat. Bila bini ulun sembahyang ulun nang kada kawa. Jadi kayak apa berjamaah. Ajajar Nabi kada apa memang kemampuan ikam situ. Qada ya Rasulullah, doakan ulun berduit kada usah gen. Nah ada disyukuri lebih bagus daripada dicari-cari nang kada. Nabi sudah menghayaakan racun dunia ini mati. Nyamannya dunia tuh mati, kadang-kadang ada mati. Aduh sakitnya Nabi. Sakalinya pakarasan, ya doakan Nabi, bikong kambing, beranak banyak bujur, patuh nyaman sudah. Lalu utak nih terpikir dunia aja. Bahari waktu datang ke Nabi memang punya kata-kata ya Rasulullah. Ulun hendak sembahyang. Kayak apa supaya ulun nyaman sembahyang dulu saat miskin, alasan hendak sugih nyaman sembahyang, akhirat kada. Tapi saat dunia datang terlupakan cerita itu. Mampunya dunia merubah hati orang. Karena mikiran sembahyang lagi. Asal alasan anak sembahyang tuh pang jadi sugih, nyaman sembahyang, bini laki ibadatan berzikir, pang dibujuri Tuhan sugih mana? Kita lihat lagi mana salah baca Nabi, tapi tumol, tapi datang, kesian. Nah jadi anuman mudahan wa ma'adahu batilun, karena bila kita sudah mendatangkan kisah akhirat masih pengoler, nah itu adahu batilun, nang lain daripada itu kada bujur. Fa innal abda fi hadhil halati, karena seorang hamba pada ketika utaknya itu akhirat, la yasduru minhu illa al-amalus salihul khalis, kada akan timbul mau menggawi rajin kecuali nang timbul tu amal yang saleh, yang bersih, min syawaibir riya, dari minta upah di sini yaitu minta riya, minta lihat orang. Kada mungkin minta upah di sini, minta lihat orang, kenapa? Utaknya nih akhirat. Kada mungkin minta upah riya. Wa mumazzajati hadzin nafsi, dan bercampur dengan kepentingan membela diri, hendak sugih, hendak nyaman, hendak ini, kada. Kena ya akhirat aja. Di sini hendak kayak orang, tapi kada dipikirkan. Kenapa? Karena telah masuk hubbul akhirah ke dalam hatinya. Masuk. Wattiba'il hawa, atau karena hendak bernyaman-nyaman di sini kada lagi. Kenapa hendak nyaman di sana? Jadi orang nang ini bawa aja beribadat, hatan tekan kontrak sudah, upahnya di akhirat mau juanya beribadat nyata bebas. Berarti kada hendak riya orang. Berarti kada hendak minta nyaman hidup di dunia. Kada apa juga hendak nyaman di sini ya, nyaman di sini. Di sini ini kada ada kehidupan, di sini kada ada kenyamanan. Senyaman-nyaman hidup di sini bercampur kada nyaman, itu aja. Senyaman-nyaman tuh kena. Ya Allah, coba pikirkanlah mati masuk kubur. Ayo. Mun pikir-pikir kita nih lan kebanyakan dosa nih, mudahan syafaat aja lagi nih. Asanya mun kita nih orang dunia bisa bangkrut saku masuk akhirat. Karena memang kada terpikir pang hidup untuk akhirat ini, kada terpikir nang terpikir tuh hidup saban dunia. Itu jadi utak kita. Padahal kita sembahyang duha sudah, tapi hendak sugih. Nah itu pang utak kita. Padahal kita bertahajud supaya hidup nyaman, hidup ini nyaman, tenang, mencari tenang di sini, mencari nyaman di sini. Kadada, nang bujur-bujur tenang dan nyaman ialah ketika dekat dengan Allah. Artinya dekat dengan Allah, dekat dengan akhirat. Artinya dekat dengan akhirat, siapa aja nah hendak tenang, satu aja rumusannya, jangan hendak nyaman di sini. Bila awak kada hendak nyaman di sini, jadi nyaman lawan sakit itu kada apa-apa lagi, nggak kada hendak. Tapi bila menghendaki nyaman di sini, tunggu sakitnya. Percaya aja. Bila kita hendak nyaman di sini, waktu belum datang nyaman, sakit kada, merasa sakit. Tapi bila orang akhirat menghendak nyaman di akhirat, sakit di sini kada terasa. Kenapa? Dihakuninya. Kenapa jadi dihakuninya? Ini hendak akhirat, jinya kada apa-apa di sini, yang penting di sana. Biar aja rumah di sini halus, asal di sana hagonal. Kenapa jadi kawah hidup bertahan, rumahnya halus, orang kawanannya sudah sugihan, kawahnya bertahan hidup biasa aja, kada gengsi, kada supan, kada merasa kalah. Kenapa? Inya ada besi pedoman semangat hidup, kenapa? Hubbul akhirat di kepalanya. Mudahan kita termasuk golongan akhirat. Mudahan. فإذا التبس عليك الاشتغال بالعلم أو بطريق القوم فانظر أيهما تحب أن تكون عليه حال خروج روحك. Bila ikam bingung apakah mutalaah ilmu atau ibadat dengan thariqil qaum, ibadat yang dijalankan oleh orang-orang saleh.
Fanzur rayyahuna tuhibbu. Coba pikirakan nang mana ikam pina mau aja dan katuju antakuna alaihi, bahwa ikam menggawinya hala khuruji ruhika, waktu imbah mati, imbah keluar roh lalu mati. Nah imbah mati itu najar kita hanya itu upahnya. Bila nang kita gawi ini kita senang, menuntut ilmu misalnya senang benar. Kenapa jadi senang? Karena kita sudah teken kontrak, upahnya akhirat senang, kita masih menuntut ilmu, ikhlas. Atau beribadat senang juga ikhlas, tapi bila pengolar nafsu, nak tahu adanya nafsu atau kada tahuan gawian tuh sing bagusan basadaqah, ya kan bagus lah. Tapi bila berdua-duaan kada rami, bilanya berramian tengah orang banyak rami nyaman mana bersedekah, nafsu tuh masih ada, aplikasi nafsu masih hidup, maka kita disuruh mematikan. Nah cara mematikannya dengan ikhlas. Nah supaya ikhlas apa? Tekan kontrak wa nafsu, kada hendak upah di sini, itu aja caranya. Undah hendak upah di akhirat dan mbah syair-syair tuh kan, dunia ini hina, orang nang bakecimpung mencintai dunia ini mau, hidup mereka nang bacinta lawan dunia ini tumbur, ada tenangnya. Senyaman-nyaman orang yang nyaman jadinya takutan itu tetap Tuhan nang memadahkan ham lawan gham kada hilang dari ahli dunia. Asa takutan miskin, asa takutan dihina orang, padahal waktu pujian tapi takutan. Berapa banyak orang nang kada terima, padahal prosedur pejabat itu bila 10 tahun kada boleh lagi kelak prosedur kelak, prosedur ya kelak awal lagi lah mengarasi, awal lagi kelak jadi apa aja pasti ampeh. Nah karena sudah tak nyamani jadi pejabat, lalu batasannya ampeh. Nah nenek lalu aja pina menggari. Aku bingung waktu pilkada semalam tuh, sampai rumah sakit tuh menyiapkan kamar stres, bingung gua kok mau dia dibacanya sudah fakta lah, ada jar-menjar kalau itu han. Jadi biakulah pilkada nih molah mau pilkabi molah kada betianan. Aduh, kita akhirat. Sayyidatina Fatimah menggiling gandum. Nah, menggiling sekan memakan laki lawan anak. Nah, giling gandum berputar kada ada kedelai jagoan, hurufnya sama bang. Jadi ditapak oleh Rasulullah. Fatimah, kita akhirat buntung, kita akhirat buntung. Semangat sih dia ngawi. Fatimah unda lihat di rumahnya waktu ada nang menggani inggih bahaya ulun kada kacakan iya kah sih unda madahkan aja Fatimah nang nyawa gawi itu sekali nyawa memasakkan laki nyawa anak nyawa itu sebiji gandum tuh sama bahaji unda madahkan benar aja nanti. Jadi makin banyak gandum makin banyak pahala aja nyawa urus nih gonol pahalanya. Mulai itu Fatimah kada hendak lagi dibantu oleh siapa. Tangkap sini terus gawian. Kenapa? Orang akhirat. Ini orangnya orang akhirat. Lalu rajinan naik. Pokoknya kayak ini aja sudah ikam berpintar-pintar ikam aja nambah pintar-pintar. Di kampung tuh ada masjid, ada langgar tuh di rumah ikam pulang. Pindah begendang lawa sapui. Jangan menghadang orang sapui. Ulilit tendang lawannya, bijin lawan laba-labanya tuh. Pindah dulu pintar itu. Bertajak rumah dilanggar. Ya Allah. Nah, bersih ini apa? Tikar masjid ini pindah. Ya Allah berbau pada bagus. Tapas, ranai. Kena upahnya di akhirat. Di sini bang, biar tahu ada ke orang panitia langgar ya bijin juga bang. Dalam artian kada sembarangan juga bang. Membongkar jendela langgar nih. Segan menapas tikar langgar kada nah pada ulun kana bilangnya ada waktu nang bersih berapa aja panitia nah masuk itu mau bersih ada ka urang ada ka saapui bersih tuh tilamnya peimaman tuh ya Allah mbahnya sudah sujud siok imam ditapas ya kalau batas sak nang putih ini tuh nah olah dua jadi waktu maampar saruting simpanan bilanya rigat tapas ini nang simpanan tadi pasang. Nah, apalagi bulan Ramadan taraweh. Nah, nang begiling minta olahraga sabda, ambil dijual
Jadi bila tuntung lo 5 tahun ada napas, mulai berasi sampai berpulau. Coba diganti, olah cadangan 2, ini wadah beribadat. Nang bila kita digawi, kita gawi, nilainya pahalanya kena gonol gaduk banar, biar aja di sini ada pahala apa-apa. Memang kita ada hendak di sini. Sejadah pinarigat itu wadah kandahi sudah bulu-bulunya habis. Kalau lawasan pisang harus jadi bulu sajadah itu hilang, diganti aturannya sajadahnya. Kita nih anak berbarasi beribadat, an-najwa fahyar minal iman. Barasi itu adalah bukti orang itu percaya dan beriman. Nah, lampu langgar mati tukarakan nih kan ulun. Nah, ini lampu ulun masakan apa mana panitia langgar ya Allah, tahu una duit. Nah, sound system ya Allah. Wah, mek nih kada nyaring nih. Jadi nang di luar di bulan Ramadan tarawih itu aja jingok. Takbir kah sudah balon. Jadi jangan kawan asa balon. Nyawa nakar lagi kada ada. Nah, Allahu Akbar rukuk. Artinya sudah takbir nih. Nah, pikirakan. Iya. Sabilal muhtadin malam tadi bepadah lama. Insyaallah mengkada Maret April dibaiki Pak Imaman. Bujur jua tuh. Banyu calak rumput basah, parkir mobil terganggu. 2 tahun melihat akan kurunnya Pak. Ya Allah, aku juga malam tadi berucap mudahan Tuhan ya kok membaiki muka halaman Masjid Raya. Aku jago berbandar lawan Tuhan. Jadi manusia kada perlu tersinggung. Ikam maaminakan pulang ya Allah. Itu kalau malam tadi berbandar adalah aku meminta lawan manusia adalah Tuhan ya kok. Tuh di muka Pak Imaman tuh lihat ban apa? Cicak banyunya pulang, motor berjalan keluar dagoy ya basah. Nah melihat aja kalau jatuh Tuhan, nah wisi-wisi Tuhannya ya kok anu mudahan pian anu membagus sakat malam tadi kita kalau bener kok ikam saksinya awas ikam bareng bantu aku ikam saksinya aku kan minta beneran manusia malam tadi nah alhamdulillah kita jangan melihat akan ibadat nena mudahan capatnya tuntung gawian nena karena pokoknya ikam kadusah berbuatan ikam harus mikirkan ya Allah ada aja duitnya real di Mekah dolar di Amerika nah sudah ikam jangan mikirkan ikam kena bila tuntung nikmati nyaman tuh ikam duduk di situ wujuran toh bila hujan kada kehujanan insya Allah toh kecuali hujannya tuh udah serihai siapa guru nang membangunakan ya Allah Ta'ala boleh mana tujuan mana gaduhi hal ehwal orang mana mujuri kemenanggung sia luput pokoknya sedapat mungkin ini nah mulai bahari asal tenda pakai ini yang penting hujan kada dulu walaupun bunyinya ini ku pikir akan pulang kena berpikir bener ya nang penting dulu seadanya kada dilihatkan sama ikan tuh racak kada tapi rajin tuh berpikir lah nah cawat kutang tapi gantung di besi ranjang cawatan seminggu belum ditapas hakun aja guling itu nana kada berpikir kan juhud pang mandam berapa ikum dah imam nang bila jalan titian situ tercabur menuju langgar babila mikirakan utak di bari Tuhan diandak di mana duit ada rezeki labihan anu ulahkan tihan pasangakan upahnya babila ya herat lalu jarurang siapa aja nang menggawin itu harus tahu kada perlu tahu kada dipuji orang juga kada apa-apa malah kita nang menyumbang misalnya nih membangunakan langgar nih lah tihangnya ulinnya lalu imam tadi nyaman berjalan lalu kita nih wah nih tujar sugih di kampung aja menyumbang langgar kada padahal kita nang menyumbang orang kada tahu lalu menyambat biar aja kenapa terang kita ada nak upah di sini juga santai aja hanya mau hikam juga kada perlu nang pinano santai orang pun itu aja sugih aja di kampungnya kada menyumbang ya biar aja padahal ikam nang membangunakan titian itu jadi imam jadi selamat ya Allah coba pikirkan ikamlah sawat ayam maharam di muka Pak Imaman tuh nak kayak apa kada utak nih nak babila kada terpikirkan ibadah ibadat Allah melarang ayam maharam kan seram mulang nya menjaga anaknya nih kita daripada nang entalunya itu daripada diambil orang malah 4 juta takbir sama tuh pikirkan kan dijauhkan cari akan kurungannya nih karena bapak juga aja ya Rasul maka bahayumu tahulah bahayumu binatang nang halus
nah imam nah kada dialih juga kataraan ayam nang masya Allah ada kada paham aku maka balasan pulang mudahan berkat ayam mulun guru aja ini akhirat lawang langgar tuh nah model miring apa dipikirakan ini rumah Allah Ta'ala pikirakan engselnya dibaiki kuncinya ini kada biar hasil itu langgar jualan apa nunda jawab ngomolnya kada tahu di akhirat nih orang inya mikir akan rumah aja mewah nah jadi hasilnya mari kita berantas kita karasi nafsu nang hendak dunia ini kita harus mencoba mengalih dan melebarkan pandangan bahwa kita hendak akhirat. Isa tadi tuntung jam 8 seperapatan lah pernikahan setengah 9 nih setengah 10 sejam dah aku bependir nadang dulu kami umbut gitu aja astagfirullah beh bila sudah kita masih ketujuh walaupun upahnya kena di akhirat ketujuh aja kita kawija itu ikhlas tak fa in kunta tuhibbu an takhruja ruhuka wa biyadika al-karrasu li ikhlasika fi talabil ilmi wa qasdika bihi wajha Allah fastaqil beh bila ikam masih ketujuh aja keluar roh ikam di tangan ikam itu kertas upahnya karena di akhirat karena ikam ikhlas menuntut ilmu tujuan ikam hendak upah di akhirat ridhonya Allah Ta'ala fastaqil bih terus itu ciri sudah ya wa in kunta takrahu dzalik wa tuhibbu an takuna fi dzalikal waqti mustaqilan bi dzikrillahi mathalan la bi talabil ilmi fala tatlubil ilma bal istaghil bi ghairihi bila ada lagi naikam lebih ketujui misalnya berzikir kepada Allah padahal upahnya karena di akhirat juga gawinya juga zikir kepada Allah ada apa juga nah masya Allah lianna dzalika bilanya kita menuntut ilmu pengoler anu berzikir nang nyaman nah nang ini mah nang nyaman nang kita cari nang nyaman digawe karena upahnya di akhirat tapi kita nyaman berzikir ada menuntut ilmu ini pindah pengoler berarti kita upah di dunia tak pindah pengoler tanah upah di dunia tak maka sama-sama akhirat menuntut ilmu di akhirat berzikir akhirat kenapa jadi menuntut ilmu pengoler berzikir anu teu nyaman mbah didatangkan tadi pemandiran nyawa upahnya kena jelah lalu pindah pengoler aja menuntut ilmu anu rajin berzikir udah zikir dibaca menuntut ilmu mutalah kena kenapa itu tadi maka orang nah anak upah akhirat pian bisa sembunyi ya tapi mau betampai nya anak upah di akhirat Pak orang kada perlu tahu jinya wa kafa billahi syahida wa kafa billahi alima kada perlu tahu orang karena memang kada hendak di sini dicarinya upah tuh kada hendak di sini bilanya kita nang pengoler itu lalu li'anna dzalika dalilun ala adami ikhlasika fihi nampi nang barat menggawi itu padahal kita betekani kontrak itu lu barat menggawi nah itu dalil adami ikhlasika fihi jujur kita kada usah alih bilanya beduha tuh ada sing sugihan lalu pina pengoler beduha nyata dah kada ikhlas kalau orang hendak akhirat upahnya kena di sana biar kada sing sugihan kata baik rajin itu nyata sudah nah cuma mudah-mudahan berkat umur berkat menuntut ilmu mudahan 40 tahun ke atas kita sudah jadi orang akhirat mudahan ini penting karena Imam Ghazali udah berucap bila sudah arba'in sanatan 40 tahun itu tengalih sedikit anu buasinya Pak tagar benar sudah nah jadi selama belum 40 tahun berusaha untuk jadi orang akhirat pas umur 40 tahun sudah jadi orang akhirat lalu hidup nyaman bakat Tuhan nyaman bakat Tuhan karena nang orang akhiratnya nang nyaman orang dunia ada nang nyamannya walaupun inya sugih walaupun inya berduit kada nang nyamannya cari aja di mana kawadah kada nang nyamannya selalu kada tenang kenapa nya kada akhirat nya ada akhirat nang nyaman bakat Tuhan jadi jeneng laki ikam nih nyaman bakat Tuhan belum gar bahari sasak lagi aja anu bujang ya kan pengantin sakit dulu tuh kasihan bagagamat pintarnya gamat bacaan bismillah nah apa kacamata pinanya kacamata bulur pulang tertinggal kacamata kemana membuat lalu tak pusat dilihat dulu anu pengantinnya di survei dulu luang mana jangan sembarang masuk guha atau guha bahan tunang masuk survei dulu atau dibantu oleh bini gitu nah ya Allah sini yang aja ikamnya tertawa tapi sakit hati ya kedahulu orang pulang ya bulik nggak melihat orang nikah bulik dari pengajian mengocok ada nah
nah jadi untung kayak kami nah anuman kayak ini sudah ada bisi pedoman bahwa dipikirkan sewaktu-waktu tuh akhirat urang bahari tetapi ada nang memadahi nang bahari itu memadahi kemegawilah cari gawian lah dunia aja nang dipadahi dunia aja nang disuruh kada ada nang pikir kam naik begawi tapi karena pikirkan akhirat juga bangun rumah di akhirat bangun bangunan di akhirat bagus salamannya ada disuruh mengaji disuruh sembahyang tapi karena nyawa bila sembahyang nyaman di dunia juga pulang karena nyawa bilanya menuntut ilmu karena nyawa sugih di dunia juga pulang kada ada marah ke akhirat tuh kada ada nang karena nyawa bila menuntut ilmu ini sugih di akhirat karena nyawa bilanya beramal nyaman dia kada ada nang pada itu nyaman di dunia lalu terpancing kayaknya anak nyaman di dunia lalu rajin menuntut ilmu lalu rajin beramal napa nang diunting anak nyaman di sini Bang nah mulai didikan seorang dua sudah anak menyuruh nyaman di sini lalu inya terbiasa mulai lagi halus sampai umur 40 sampai lebih 40 pikirannya nyaman di sini. Kadang kurang-kurang soleh bahari apalagi Bani Alawi para habaib dzurriyyat Rasul yang di atas mereka itu selalu menginginkan anak dzurriyyat mereka kada hubbud dunia kada ada yang nyuruh nuntut ilmu nyaman di dunia kada nyawa karena nyaman di akhirat lawan Tuhan parah itu nah mereka pandir ada kita ini terpaling nyawa nuntut ilmu karena nyaman di dunia nyawa sembahyang nyaman di dunia lalu rajin emang ada bukti bila sembahyang lalu payu berjualan bujur jar abah bujur jar mama tapi hasilnya apa hubbud. Coba aja pikirkan nih Kang untung ada nang ngemadahi ini kayak hidup sekalinya begawi kebaikan tuh upahnya karena di akhirat jadi kada usah mikirkan di sini kita terbiasa sudah upah tuh di sini nyawa baik-baik lawan orang karena orang baik lawan nyawa baik-baiknya lawan orang karena nyawa di surga nyaman udah mau baik kayak orang mau kada urusan nomor sejuta yang penting kita baik lawan orang selesai repot ini kita dididik minta balas di sini juga nah ini nih ya iman dengan Allah iman dengan akhirat itu selalu penting